Nos postramos, nos rendimos a los pies de Cristo, a su gran bondad, a su gracia y amor, a los pies. Levante sus dos manos al cielo conmigo, diga. Cantamos santo, santo, santo. Cantamos digno, digno, digno. Dígalo fuerte. Cantamos santo, santo, santo. Cantamos digno. Levanta sus manos, dígalo, cantamos santo. Santo, santo, dilo. Cantamos digno, digno, digno. Cantamos santo, santo. Cantamos digno. Un aplauso al santo, al verdadero, al cordero de Dios. Ayer estábamos en San Francisco el Alto, yo decía esto. Ayer estábamos en San Francisco el Alto y yo le decía a los hermanos de San Francisco el Alto que creo que creemos que Dios está aquí, les decía yo, y todos dijeron amén. ¿Y sabe cómo se le llama eso? Se le llama fe. Diga conmigo fe esta mañana. A ver, abra sus labios. Diga conmigo fe, iglesia. ¿Cuántos creen que Dios está aquí? Díganme amén. A eso se le llama fe. Porque no miramos, no miramos literalmente que Dios está aquí, pero creemos que Dios está aquí. Escuchen, miren por acá. Miren por acá. Miren. Pero lo que pasa es que a veces nuestra fe se debilita. Entonces ahí es donde habla la palabra del Señor, que debemos de fortalecer nuestra fe. ¿Y cómo se fortalece la fe? Diga conmigo, en la presencia de Dios. En la presencia de Dios, iglesia. Solo en la presencia de Dios podemos fortalecer nuestra fe. Entonces esta mañana está hecho para que usted fortalezca su fe. Hay cosas que debilitan nuestra fe. Dios bendiga a las autoridades que están ingresando esta mañana. ¿Qué tal si le decimos esta mañana, Señor, fortalece mi fe, Dios? Se llama de Dios. Levante su mano, eso es. Levante su mano, diga con sus propias palabras. Sea sincero con usted mismo y dígale a Dios. A veces ya no me dan ganas de orar, papito. Dile a Dios, me he conformado. Dile, Señor, perdóname. Yo hoy a las 4:30 de la mañana estaba postrado en la cama y le decía al Señor, Señor, fortalezca mis fuerzas, por favor. Nos queda un largo camino para servirte, Dios. Hermano Miguel, hay mucho trabajo por qué hacer todavía. Y brequenda, rabashtoje, brequenda, labashtobrenda.